Wathi ndathi nanje, wathi intuwebe tolmakazi, wathi ndathi nanje, wathi intuwebe tolmakazi. Wathi ndathi nanje, wathi intuwebe tolmakazi, wathi ndathi nanje, wathi intuwebe tolmakazi. Wathi ndathi nanje, wathi intuwebe tolmakazi, wathi ndathi nanje, wathi intuwebe tolmakazi. Wathi ndathi nanje, wathi intuwebe tolmakazi, wathi ndathi nanje, wathi intuwebe tolmakazi. Wathi ndathi nanje, wathi intuwebe tolmakazi, wathi ndathi nanje, wathi intuwebe tolmakazi. Wathi ndathi nanje, wathi intuwebe tolmakazi, wathi ndathi nanje, wathi intuwebe tolmakazi. Wathi ndathi nanje, wathi intuwebe tolmakazi, wathi ndathi nanje, wathi intuwebe tolmakazi. Wathi ndathi nanje, wathi intuwebe tolmakazi, wathi ndathi nanje, wathi intuwebe tolmakazi. Wathi ndathi nanje, wathi intuwebe tolmakazi, wathi ndathi nanje, wathi intuwebe tolmakazi. Wathi ndathi nanje, wathi intuwebe tolmakazi, wathi ndathi nanje, wathi intuwebe tolmakazi. Wolo. Wathi ndathi nanje, wathi intuwebe tolmakazi, wathi ndathi nanje, wathi intuwebe tolmakazi. Wathi ndathi nanje, wathi intuwebe tolmakazi, wathi ndathi nanje, wathi intuwebe tolmakazi. Wolo. Wathi ndathi nanje, wathi intuwebe tolmakazi, wathi ndathi nanje, wathi intuwebe tolmakazi. Wathi ndathi nanje, wathi intuwebe tolmakazi, wathi ndathi nanje, wathi intuwebe tolmakazi. Yeah. Wathi ndathi nanje, wathi intuwebe tolmakazi, wathi ndathi nanje, wathi intuwebe tolmakazi. Yakhonye inkuzi kasoma ndiyalahloma lamnyama izuluwe abaleka amagwala angena phansi konina zancohife. Yakhonye inkuzi kasoma ndiyalahloma lamnyama izuluwe abaleka amagwala angena phansi konina zancohife. Yakhonye inkuzi kasoma ndiyalahloma lamnyama izuluwe abaleka amagwala angena phansi konina zancohife. Ngebashaya ngamabomu bagodlembela. Yamnandi ngo, yamnandi ngoma sishaya singasabe. Wamnandi ngo, wamnandi ngoma sixoba singathukile. Yamnandi ngo, yamnandi ngoma sishaya singasabe. Yakhonye inkuzi kasoma ndiyalahloma lamnyama izuluwe abaleka amagwala angena phansi konina zancohife. Ngebashaya ngamabomu bagodlembela. Jikajika abafana ngathola masona. Icala lengoma, Icala lengo iyalithetha icala lengoma. phone. Ngebashaya ngamabomu bagodlembela. Jikajika abafana ngathola masona. Icala lengoma, Icala lengo iyalithetha icala lengoma. phone. Ngebashaya ngamabomu bagodlembela. Jikajika abafana ngathola masona. Icala lengoma, Icala lengo iyalithetha icala lengoma. phone. Ngebashaya ngamabomu bagodlembela. Shayla yashaya khona inkunzi kaSamantiko ivale ngelunda phezu kwentokozo seNK kwagcizela izise emadodeni. Imbona nikinikandi umfoka Mkhize phansi amanyane wathi. Ngangivele ngibonile ukuthi makushaya izinsuku abaleka amagwala azayibhosothukela. Kunjani-ke manje? Phela mina ngile nkunzi kaSamantiya ifike qedwa ngayivalela esibayeni sakhe. Wayivela simangunini bayidedela ngonya 2010 adla bafana bafokazana. Ifunywa sigaxa amabhandi umfokabhengu phansi emachubeni wathi winkinga mfokasamantiya ufuze ihlamkhulu wasekhaya konyaka umasimini ngey'khathi zakhe. Wajabula wagiya umalume usondosiwe uphondo lwebhuze endala ngitsho imithando ey'ncane ngoba endala zimbangela uphehlana wathi hlala uhleli khona mfana ungabi sabadedela. Ngewashaya ngamabomu bagodlimbila. Thula ngutshele. Yimi wethu ngumqomngamazi umfokasamantiya phansi ekandla lapho engiqhamuka khona. Ekhanda lekhulu lesilamawisa. Yebo yaduntuntu sabathembi bethiwile emzini omkhulu kantayo izinqa zamadoda. Mehla amakhulu afuza isifuze bathi wabusha mthandiqedela xegelwa isimilo. Lunenamandla makwehla noma kwenyukela bofakaza bayibone ngoba kwehla kubabosothukela. Unkonko omdala hlala bafuzini bathi abafana usukhulile usudla inyoka. Ngithi ngihlaba nazo zonke zakhaya kwami nomntaka mama ngiyazi ojabula mangizozisho kanje nami. Ngihlaba noqala kaliphele emthotsheni iphele emajajini emzimhlophe. Mangunani ngasho ngani manilambile nginikeze utubhobho. Bafazi baseDeep fakana amaphenti ngathuna hayi inkundla yakuthiwe nayichama iyatshatsha. Ngiphinde ngihlabe nokhobola kakhobola uncophelezi kakhe umfazi odungise kumasundoduku. Incwadi ebhalwe phansi emshukweni eyafundela phezulu kumngozolo. Ngiphinde ngihlabe nokuqala amaququ enkunzi manukelana inkunzi zihlabe phansi kwabala nyabela zafika uthuma nakhona zafike zayihlaba kwaze kwakhuza umama mashezi wathi yiyekeni bafana leyo nkunzi yakithi ningaze nikhiphe iphaphiphi. Kanti esiginqini ikhona into encane wathi ibambe yashelela yashibliha ibambeki yasivinje wasekhaya konina phezulu kanzunza. Unoshobushobo odunga amanzi phansi kusikhuthane. Undaba sematheni kuyodlama baseNiceville. Usimo sakho umfoshe phansi kunothekwana. Noma ungathi enhlalitakiwe emawuthana. Kanti kubhasikidi ukhona uqofa umfo okubheka phansi olundi. Uyacofa-cofa nje umfana uyagxumagxuma hayi futhi masenza nje hayi ushaya kwasana. Umfana uzodlula la hayi impela ngiyombeka induku nabafana. Ngithi khululeka ntanga yethu ngigxoba ngihleli phezulu entabeni zaseHebro esiza kancane estudio. Yimi wethu soka le ntombi kanye nodade wabo kwasekhalweni sebevumile. Ntombi yakalakhuzana ejike sango ne-24 umbona ngamehlo umfo kaSomantiya. Icala lengoma, iyalithetha icala lengoma. Ngewashaya ngamabomu bagodlimbila. Icala lengoma, iyalithetha icala lengoma. Ngewashaya ngamabomu bagodlimbila.